Zakewu bufisha bakhe abengenayo inkinga nabo, babungazange sebumhluphe ekukhuleni kwakhe konke until kufike lilanga la khona etama kubona Jesu, wabona ukuthi ya kwangikhanza. Hey, kwamkhanza mntwana sekhaya. Lokungijabulisako ngaye ukuthi angasoli muntu, angakhombi muntu, angalwi namuntu, abone yena ukuthi ngimi lonenkinga, angente taba tekwekuthi ngihlangana njani naJesu. Hey mhlobo wami, ngiyakuncenga la ukhona khona, ake ume kukhomba abantu, awuke ume kusola abantu, ake ume kukhonona. Nguwe lomfisha manje, bantfu ngeke ubashintshe. Kungenteka futhi kulesimo lokuso ubangelwe ngibo noma-ke bafaka sandla, but ngicela ungakhombi bantfu. Nguwe longalungisa tintfo, nguwe longafuna indlela yekuhlangana naJesu. Likhambi alikho ekukhombeni bantfu, alikho ekusoleni, alikho ekukhononeni, noma ngabe mntwana sekhaya kwentekeni, but ngicela ukukutshela lokutakusida kutifunela wena indlela yekuhlangana naJesu, yekudibana naJesu. Wasitakala Zakewu ngekuthi agibele esihlahleni, bahlangana naJesu. Kukhona longakwenta, kukhona mntwana sekhaya lekufanele ukwente, ikhona indlela kuleso simo, likhambi likhona. Yekela bantfu, funa likhambi lelitawusita impilo yakho. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwabuye kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme lelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nanamhla nasi singwa sethu sekuphila, Babe wethu uNkulunkulu asitekele sona encwadzini yamakhosi ekucala, First Kings chapter number 21. Ngicela kufundza nangu verse number 2 na 3 lothi, Ahab wathi kuNabhoti, nginike lesivini sakho kuze ngihlanyele tibhidvo, njengoba naku sisedvute nesigodlo sami nje. Ngakuntshintshisela ngesivini lesincono kunaso, noma-ke ngikubhadale leyo mali lotayifuna nangabe utsandza. Kodvwa Nabhoti waphendvula watsi, Simakadze akasungivumela kutsi ngikunike lifa labobabemkhulu. Ahab said to Naboth, Let me have your vineyard to use it for a vegetable garden, since it is close to my palace. In exchange, I will give you a better vineyard, or if you prefer, I will pay you whatever it is worth. But Naboth replied, The Lord forbid that I should give you the inheritance of my ancestors. Your vineyard is very, very close to my palace. Uyathi tintfo takho mntwana sekhaya teyeme kakhulu etintfweni letingalungi. Tintfo takho tentiwa yini ngumzalwane? Tihlangane, teyame, tifanane kakhulu netebantu labangalungi. It's very hard kwehlukanisa tintfo takho mzalwane netintfo temahedeni. Kuyamangalisa nakudizwa, eyi nawe usekhathi uhamba phambili futhi ekudizeni. Nakunetintfo letitfolwa ngema-back doors, nawe uthola leto tintfo temgunyathi nawuhamba nato. Bengicela ucheck-e the foundation. Ngiyacela mntwana sekhaya, ake sewubuke yini ungathi lesivini sakho sisedvutane nesigodlo sa-Ahab. Kwentiwa yini kutsi letintfo takho singeke nje sehlukanise kutsi kukhuluma umzalwane nelihedeni? Kukhuluma kwakho hayi kwenta kutsi weyeme kakhulu etintfweni telive. Weyama kangaka, ucabanga kutsi utawuphepha kanjani? Yini lengakwenta usindze? Naboth wala nje lesivini uyasibona sila ithutane nesigodlo sa-Ahab. Ahab nakathi uyehluyenyuka lapha etulu esitezi ubona lesivini onke emalanga, noma yowulala vala emafasitela ubona lesivini. Noma athi ushaywa ngumoya, noma athi nje utiphumulele, ubona lesivini. Wabona Ahab ukuthi lesivini singifanele. Eyi mntwana sekhaya, tikhweshise etintfweni letingalungi. Kwentiwa yini le bhizinisi yakho? Uyayibona i-foundation yayo ukuthi le kwabulawa abantu phela la, la kunemiphefumulo leyakhishwa la, la le bhizinisi le nayicalwa yacaleka kabi, yacalwa ngekuntshontsha. Lungisa, ngeke uze udzabule, ngeke uphephe. Noma sewungatitshela ukuthi hayi mina ngiyakholwa, but le ndzaba le idzinga kulungiswa. Nangu Nabhoti uzufunga ngaNkulunkulu, ngumzalwane lo, uthi ngifunga ngekuphila kwaSimakade, ngeke ngize ngikunike, uNkulunkulu angangivumele. Lalela, lisu Sathane utalenta ngoba letintfo tisedvutane naye, teyeme kakhulu kuye. Tintfo letingalungi ungatihlanganisi nato mntwana sekhaya. Khweshisa bantfwa bakho, khweshisa tintfo takho etintfweni talomubi. Ungahlanganyeli mntwana sekhaya, welikholwa phuma kubo. Khwesha emikhubeni lemibi, khwesha, deda etintfweni letingalungi, unganamatseli, ungabi nebudlelwane netintfo letingalungi. Mntwana sekhaya, azange nabhoda phepha, azange asindze, kwentiwa lisu, wagcina afile vele. Mntwana sekhaya, bengikuncenga, ngiyakucela ngebubele baKristu, tinake tintfo lotentako. Naka i-foundation yato tonkhe tintfo. Konke lokwentako akusuwe yama, kungasondzeli, kungabi nebudlelwane netintfo letingalungi. Wafa Nabhoti, wafa thandaza, wafa thembe uNkulunkulu, wafa tintfo takhe athi daNkulunkulu. Kanilalela, teyeme kabi, teyeme thutane nesigodlo salomubi. Caphela mntwana sekhaya, tintfo takho tingahlangani netintfo tesitha. Babe wetfu longcwele, Babe wetfu lophilako, sisite Nkosi, selekelele, sivule emehlo, sibone kahle ukuthi tintfo tetfu tiyakhwesha etintfweni letingcolile, tiyakhwesha emikhubeni lemibi, kuze sitowuphepha. Ludvumo.